chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando ac fe gawn ni glywed yn fuan. Rydw i'n un o dîm sy'n falch i weithio i NFU Cymru, sefydliad sydd wedi bod yn cefnogi ffermwyr ers 1918. Drwy'n gwaith cynrychioli, ein cyngor ac arweiniad, neu'n gwasanaethau sylweddol, rydym yn sicrhau diwydiant mwy cynhyrchiol a phroffidiol i'n aelodau. Wedi wredeg gan ffermwyr i ffermwyr, rydym wedi bod yma i chi am 110 o flynyddoedd. A gyda mwy o aelodau yn ymuno bob dydd, fe fyddwn ni yma i chi dros y 110 nesaf hefyd. I ddod yn aelod neu ddysgu mwy, chwiliwch am NFU Cymru. Dwi yma yn pontio hefo Prysor Williams sydd yn ddarlithydd ym Mhrifysgol Bangor. Prysor, nid i ddeithio ni pryd oedd y ti'n aelod a ym mha glwb? Dwi'n sicr pa glwb, Cymllan Rwst. O ran pryd, meddwl o dop ymhen rhwng flwyddyn 2001 i... Dwi'n gwybod chydig bach o flynyddoedd yn ôl. O ia. Lle di feddwl, lle? Lle di feddwl. Ynddi. Dwi'n mor bell yn ôl hynna. Lle oedd y ti yn aelod pan oedd y clwb gau? O'n i nath o gau flwyddyn traed ar genna 2001. Oedd hi'n de, felly o'n i wedi rhyw gychwyn adeg hynny. Ac pan ar ail gychwyn o'n i'n fo fatha, ia, na griw dan o'n i o'r cychwyn un lle o'n ail gychwyn lle. Da iawn. Nes di gael swydd yn y clwb o gwbl, erioed? Naddo. Nes di osgoi hynny? Ddim un swyddogol, o'n i'n helpu fo lot o bethau, ac o'na griw da hwnna ni, a wedyn oedden ni'n trio rhannu'r swyddi lle, o'n i'n sefyll i fewn i bethau pan o bobl methu mynd, a fes i'n cynrychioli'r clwb. Mae'n dipyn o bwyllgorau yn y blaen. O, da iawn. Ie, mae pwyllgorau'n cymryd lot o amser hefo ffermwyr ifanc yn dal i fod. Pam nes di melodi? Pam? O, pam ddim dyna. Cwestiwn, ie. Na, hynny di, oedd na griw da, oedd na jyst llu o weithgareddau gwahanol. O'n i'n gwybod swn i'n mwynhau'n hyn, mae'n awd hynny, swn i'n gwneud yn fel oes swn i'n mwynhau. Yn union. A wedyn, oedden ni'n cael mynd â dripiau, oedden ni'n cael gweithgareddau amrywiol, oedd yr rali a'r steddfod yn uchelbwyntio bob blwyddyn, ac ar ben hynny i gyd, hyd yn oed o fewn y glwb, o'n i'n teimlo bod i'n dod i'n nabod bobl o fewn y glwb, ac wrth gwrs mae rhywun dod i'n nabod bobl o glwbiau eraill hefyd, wedyn mae'n jyst yn beth cymdeithasol arbennig o dda, a dwi'n licio delio efo bobl. Dwi'n person bobl yn gyffredinol, a wedyn oedd yn ei da ac oedd yn nabod a mwynhau. Ie, mae'n elfen gymdeithasol iawn i'r mudiad yn dweud. Be, nes ti gyffwrdd â chydig o gystadlaethau fan'na? Oedd na rhywbeth oedd ti'n wirioneddol mwynhau cystadlu? O ran ei steddfod, yn ei gychwyn fanno, oedd y griw o'n i'n gwneud pethau doniol, felly sketches, eisiau gwneud ambell i ddeuawd doniol, ac oedden ni yn ffurfio parti, ffurfio cor hefyd. Dwi'n siŵr na fanna, nath na griw o'n i'n gychwyn canu, dydy gwir. Oedden ni'n gwneud lot yn yr ysgol, ambell i un ohono ni falla, ond yn y ffermwyr ifanc ag aelwyd Bro Cerniw fanno, wnaethon ni ddau le yna, wnaethon ni gychwyn canu. Ie, hwnna'n annog chi. Ia, ac erbyn heddiw, mae yna andros o'r lot o'r criw yn dal i ganu mewn gwahanol bartion neu mewn coran neu bynnag, felly swn i'n gwneud hynny blaw am yr ffermwyr ifanc a'r aelwyd felly. Oedden ni yn gwneud hynny i'r steddfod, wedyn o ran y rali, oedden ni'n gwneud bob math o bethau ar gyfer y rali, wrth gwrs, tîm tynnu'r rhaff yn rhywbeth, oedden ni'n heln bob blwyddyn felly, edrych ymlaen i roi cweir i sbyty fel i fel arfer lle. Ond na, fi o'n i'n gwneud yn y steddfod o'n i'n gwneud meimau gerddoriaeth ag ati fynd oedd, ond na rhyw, bod math o rhyw
fatha it's knockout. Oedd. Lot o gystadlaethau gwirion. Oedd, a ryw... sketches, bethau doniol a gwirion yn y rali hefyd, lle wedyn, gret, andros o hwyl bob tro, wrth gwrs, oedd y steddfod yn deithiol, felly oedd ni'n cael yn esgus mynd i ffwr i aros yn hwnna. Ac yn y fath efo'r rali, wedyn oedd ni'n cael mynd i ardaloedd newydd ag ati. Oedd, o da iawn. Nathach chi fynd ymlaen i gynrychioli'r sir yng Nghymru o gwbl? Do. Nath na griw ohono ni ennill fo siarad cyhoeddus drwy'r sir fwy nag unwaith, dydy gwir. A fi o'n ni yn yr rwndiau terfynol yng Nghymru, lle. Ac fi o'n ni sawl beth, dydy gwir, mynd mlaen i'r Steddfod Cymru hefyd. Nes i'n ail, os dwi'n cyfan iawn, efo adroddiad digri. Do, dyna un gystadleuaeth o'n i'n deddol o'n neud bob blwyddyn, adroddiad digri. Mae'n bechod oherwydd mae'r gystadleuaeth hwnna di fynd yn llai poblogaidd. Dwi'n meddwl bod na adroddiad digri erbyn hyn. Nagoedd. Wel... Sy'n bechod. Bechod, achos oedd hi'n andros o gystadleuaethau. A ffindio darn arall oedd y gamp fwyaf. A rhywun yn siŵr o gael yr hwyl a'r chwerthin a'r mateb, lle. Wedyn, do, felly cynrychioli. Ac hefyd, blynyddoedd fwy diweddar, helpu fel aelod hun, lle neu aelod wedi ymddeol, helpu cor ag ati. Dipyn bach. Do, chi wedi canu fo ni'n do? Do. Blynyddoedd nôl rwan, lle, ond... Cael hwyl yn lle fel Aberystwyth, o felly'n do? Do. Blynyddoedd? Do. Ydy'r ffemwyr ifanc wedi... Sut mae wedi dylanwadu'r eich bywyd chi o ran? Ydy wedi dylanwadu'r eich swydd, neu bywyd yn gyffredinol? Ynddi, yn sicr. Fatha ar ôl dod mynd adra ar ôl brifysgol ag ati, mae bywyd brifysgol yn bywyd cyffroes a hwyliog a mae'n dod yn abod at bobl ag ati. Symud ôl adra, oeddwn ni'n awyddus i gario hynny ymlaen, felly wedyn oedd yr ochr gymdeithasol yn hynod bwysig, oedd rhywbeth i edrych ymlaen at fo'n wythnosol, beth i'n elu eto fo, ac yna wastad rhyw fwrlwm. Ac oedd bywyd nid yn unig arnos lun pan oedd y clwb ymlaen, ond bron drwy'r wythnos a drwy'r flwyddyn felly. Wedyn, o ran yn swydd ac o ran pethau fwy cyffredinol, dim ar rhywun dod i'n nabod lot fawr o bobl. Ac gwneud y cysylltiadau yma a bob matha o bobl o gefndiroedd gwahanol hefyd. Wedyn, mae cysylltiadau yna gyn rhywun am beth wedyn. Yn sicr, mae'n bod gwneud ffrindiau arbennig o dda drwy bod efo'r ffermwyr ifanc, ac mae hi'n dal yn ffrindiau hyd heddiw lle. Mae hynny'n braf i glywed bod o wedi chwarae gymaint ar ôl. Oherwydd dwi'n meddwl, fel aelod wan a fel swyddog yn y clwb hefyd, annog yr iau i gymryd rhan ac i sylwi yr effaith geitho ar ei bywydau. Sydd yn anodd i ni rwan lle. Sgynnych chi, be sy'ch chi'n dweud i bobl ifanc? Mae o, os dyn nhw ddim yn cymryd y cyfle, difaru'n anodd. Maen nhw'n dweud, di rhywun ddim yn difaru be mae rhywun roed i wneud felly achos di rhywun yn gwybod fel arall, ond fel person sydd wedi elwa, a teithio'r math, wedi elwa o fod efo'r ffermwyr ifanc, yna, wel, does am reswm i beidio gwneud, dydy gwir. Ac mae yna gymaint amrywiaeth yna, mae'n bach rhyw cliché falle, ond mae yna rhywbeth i bawb yna. Oes. A dydy ddim just yn bethau ameddydol o bellfor. Wedyn, mae yna gymaint o gyfle, gymaint o hwyl i gael. Mae angen o hefyd, mae angen o mwy nag erioed, wedyn does o just ddim reswm i beidio gwneud, felly achos ewch amdani, achos unwaith mae'r amser wedi bod wedi mynd. Mae'n hwyr wedyn. Ynddi, yn union. A ddech chi'n cael trio gymaint o bethau newydd? Dwi'n credu'n greu mewn bobl yn dod i'n abod, bobl yn yr un ardal hefyd. Ac hefyd mae'n wahaniaeth oed, a mae'n un beth da, felly pan o'n i'n cychwyn, o'n i'n edrych i fyny ar ei hun, ac o'n i'n fatha, waw, o'n i'n cael siarad hwnnw a dod i'n abod nhw, ac fatha, mae'n jyst yn un criw mawr ydyn. Lot o ffrindiau, dyn mae pawb eisiau ffrindiau. Ynddi, yn union. Mae o'n
Dwi'n meddwl, da ni'n teimlo yn y clwb ar hyn o bryd, mae'n siŵr oedd chi'n cael hyn. Mae'n apelio lle mae'r aelodau hun a'r iau wirioneddol yn dod at ei gilydd. O, sicr. Mae yna berthynas mor dda yna yn dod. Yn sicr oes, ydyn, mae yna rei... Swn i'n nabod nhw, swn i'n nabod nhw Hannah Dobson. Rwan, sydd yn ei 40au, 50au, bob pwrpas dod i'n nabod nhw, wel, 50au allan dod i'n nabod nhw drwy'r ffermwyr ifanc. Mae hynny wedyn ni dro yn arwain at bethau eraill, bod yn gyfle i helpu efo'r sioe allan rost a pethau lefel sir ag ati, felly na, mae'n ofnadwy bwysig. Dwi'n meddwl felly trwy neb roi pris ar werth hynny i gymdeithas, a dwi'n hollol grediniol bod angen gwarchod a chryfhau y mudiad, achos mae'n gwneud gwaith cymdeithasol anhygoel a mae'n cael ei dan Prysor, achos falle bod ni yn gymryd yn ganiataol, ond yn y bon, dwi'n meddwl mae pob sydd wedi bod yn y mudiad yn gallu camu nôl a meddwl, waw, dwi wedi cael lot o hynna. Do, mae hynna mor wir. Sgynnych chi unrhyw straeon doniol i ni? Siwr bod ambell un o'r criw ond chi oedd yn aelod, ar un pryd. Dwi'n meddwl bod i'n meddwl. Wel. Na, oes ambell i stori, dwi'n gwir, mae'n siŵr. Dwi'n cofio ni'n mynd i Steddfod Cymru efo sketch ac mynd i Bont Rhyd Fendigaidd i'r pafiliwn yma. Pafiliwn Bont yma. Ac oedd 10 o'n i'n cymryd rhan yn y sketch fa. Mae hwn griw i sketch? Ynddi. Oedd yna griw yn ei llan llwyfan o'n i bron. Ac oedd y sketch ymlaen, te 1:00 pnawn, oedd hi'n rhy fuan o lawer, oedd hi'n mynd i cnesu fyny na'n iawn. A beth bynnag dyna un aelod o'r clwb yna i mi enwi fo, ond Elgar Llangron o oedd o. Dyma fo'n anghofio i linella yn y sketch, a gath y sketch ddim gweithio o gwbl, felly oedd pob yn ffwrdd o llwyfan yn goch oedd y beetroot. Y beth bynnag bydd ni yn diolgan byth i cael anghofio. Na, lle feddwl. Ond na, gyda ni hwyl yn aros mewn rhyw westau felly o gwmpas Cymru a clwbiau eraill yn dod a pob at ei gilydd a felly a cannoedd o bobl na a fath o rallies ag ati wrth gwrs gwneud rhyw bethau gwirion mewn rallies. Mae'n hwyl i gael efo clwbiau eraill fod yn fath o rally hefyd. O, mae'n gystadleuaeth yna wrth gwrs, ond mae'n gystadleuaeth iach iawn. Mae'n hyfas mae'r gystadleuaeth fatha yn Llarws Sbyty fan a Llarws Festad i cael berthynas yma, mae'n dal i fynd. Dydy o ddim di stopio, a di o'n mynd i stopio, mae'n rhan o'r hwyl, dydy. Mae'n rhan o'r hwyl, a pan ni'r ysgol, ag ar ôl ysgol wrth gwrs, am o'n Sadwrn felly, just tynnu ar criw Sbyty cyn rally neu cyn Steddfod yn fath nhw'r un fath efo ni a dweud chydig a ddim dweud peth a just rhyw wyndiad yn gilydd i fyny dydy gwir a cael lot o hwyl. O, da iawn. Sgynnych chi unrhyw ysgofion eraill o fod yn aelod? Dwi'n gwybod os ei un peth penodol i gwir achos mae'n i gyd jyst fod yn glwstwr o'n nhw. Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi cael sgwrs da iawn o fanna. Ond o'r beth o'n eisiau holi chi, pwy oedd yn... Oeddech chi'n neud dipyn o sketches, felly dwi'n gwybod, ond pwy oedd yn sgwennu hynny i chi? Fel arfer, o'n i'n dod o hyd i jokes ac yn addasu hynny, lle. Ac yn ambell lyfr joc, ac o'n i'n pori drwy ni am oriau weithiau, a jyst yn meddwl, so'n bosib actio. Felly chi oedd yn sgwennu lot o hwnna? Wel, dwi'n dweud ni'n sgwennu, hwnna'n cymryd y clod am hynny, ond dod o hyd i joc a meddwl, achos efo sketch, byr, yn aml ydy'r byr ydy'r ei gorau na, jyst bod yna punchline. A wedyn o'n i jyst yn gweld jocs a meddwl, mae yna punchline da i hon, so ni'n gallu actio hon. A wedyn oedden ni yn addasu, meddwl am ffyrdd i ddod â pobl eraill i mewn, ychwanegu cymeriadau, newid y sgript o bod ni'n lleol ac yn y blaen. Wedyn, dyna sydd oedden ni'n gweithio. Oedden ni'n cael llwyddiant bob tro, ond... Mae hynny
hynny naturally. Ond mae'n ffordd wych o feithrin talent yn dydw. Annog bobl i sgwennu a... O, ynddi, yn hollol. A pethau fel y siarad cyhoeddus ag ati, dydio ddim i bawb, ond mae'n dod yn haws mwy am rhywun yn neud, ac mae'n mor bwysig bod rhywun yn cael y cyfle i neud, a mae'n rhoi hyder i rhywun. Ac eto, dydy beth fel ddim yn gadael rhywun ar ôl rhywun adael a ffermwyr ifanc. Mae jyst cael mynd dros yr blwydd gyntaf yna ydy'r beth anoddaf fel arfer, a mae rhywun yn neud haws am byd. Ynddi, yn union. A mae'n siŵr yn hynny beth rwsyd, falle heb i ddall, mae'n dod i helpu fi fy ngwaith heddiw yma. Chos dwi'n gorau sefyll ymlaen pobl yn eitha mal. Mae o'n help, dwi. O, mae'n sicr yn help. Mae'n sicr yn help. Wedyn, ia, sgofio'n da iawn o'r ffermwyr ifanc ac ewch amdani, ewch i aelodi a cymrwch ran achos mae rhaid i rywun wneud y pethau yma, di pethau yma'n cael ei redeg i hynna, mae rhaid i rywun wneud y pethau yma a mi gewch chi lot allan ohono fo. O, Prysor, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. Dwi'n gwerthfawrogi eich amser yn wedi gael awr ginio yn gwaith. Dwi'n sori am hynny. Ond diolch yn fawr iawn am dy amser, a dwi'n siŵr sy'n ni'n gallu trafod lot fawr o storis. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi am ryndo ar bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyferni nesaf eto. Cofiwch gan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.